Ttawaḍuɛ-agi muhim jiddan. Akken tebɣuḍ tesɛiḍ, ama tesɛiḍ tazmert, ama tesɛiḍ adrim, ama tesɛiḍ ssulṭa, le pouvoir, ama acu tesɛiḍ, ruḥ kan s leɛqel. Ṛebbi yenna di Leqran: "إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا." Win itkebbren ur izmir ad icerreg lqaɛa s iḍarren-is, ma ileḥḥu akkenni yesderduz, yenna-as ur tezmireḍ ara ad tcerrgeḍ lqaɛa s iḍarren-ik. Ad telḥuḍ f akal, kečč d akal, tettwaxelqeḍ seg wakal, ad tuɣaleḍ s akal, teččiḍ seg wakal, ad k-yečč wakal. الله يرحم العدوية سنن، فكل من فوق التراب تراب. إذا صح منك الود فالكل هين، فكل الذي فوق التراب تراب. عادي. المسألة بسيطة جدا، ولكن ad nuɣal مرة أخرى tuffɣa leɛqel. Nekni s teqbaylit neqqar ila leɛqel d lmeɛqul. La raison et la logique. Leɛqel d lmeɛqul. Ad tt-tafeḍ. U qqaren wi inudan yufa. Nadi kan. Nadi kan. Wi inudan yufa. Ma inuda ad yaf, ad yaweḍ, i ma yella ur inuda ara, ur ittaweḍ, ur ittaf. Tawaḍuɛ. Teslam-as i laya? إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Ur tezmireḍ ad tcerrgeḍ lqaɛa, ur tezmireḍ ad tɣelbeḍ s lqedd-ik adrar. Yella wa d-yinin ad awḍeɣ annect n wedrar di lqedd-iw, xaṭi. Ad teqqimeḍ kan akken telliḍ. Tulmut ur tezmir ara ad tesɛu lqedd n tezdayt. Tulmut, tulmut. Akken tebɣu mi teqqim tulmut. Simi tebɣa ad truḥ ad tali, ad teknu. Subḥan Allah. D ayen imi deg wawal wayeḍ yenna-yas nekni s wulmu nettaɛlay nkennu. Taqbaylit d lmadrasa. D lmadrasa tameqqrant. Nekni s wulmu nettaɛlay nkennu. Ma yella tulmut tquder iman-is, ad teqqim kan akken. Ṭṭamaɛ ara ad teɣleb lqedd tazemmurt neɣ tazdayt n ttmer. Xaṭi. Tawaḍuɛ. Wagi d lmeqṣud wis sin i wawal, nunez-as i Ṛebbi.